авторы Альфия Шамсидинова. Әлімізді әлі күзедей ішіпеген ол. Ол бізді шынды ярата, бізді яраткастан ұрмай ауын күнді ярата. Ол бізді шығыр қалем ұстасы, шығырлар әзір ярата. Бізді ұрмайға кейгені бар, коллективіпледі кейгенлері бар. Шығыр ұрмайыны ізі күзі алды ел, шыма шығыр еллар білен жер язған. Илдус, Резиле, Азат, Сюзанна. Эй, Урмайда. Рахматин, сунайте. Дослар, бу бизнинг премьера. Бреши мерте вечерливыз. Сіздерге ялғырсақ, сіздерінде қарап қына жерлейміз, ялғырсақ, ғафу етерсіз, біз енді бар мәнеберді көрсетіп кетесе келі сізге де. Эх, ұрмайда, кетті көрсетіп. Шатлық фольклор ансамбілі балаларына әр вақыт концерттансын бүлеклер тарата, міне достларығызда да бүлеклерім бар. Мен тапшырам Фәрит әфендіге, тараттырсыз балаларға. Алла тәлелі исәнлік берсін, суғыш болмасын, біздің келешегіміз үске үрмәләп мінсін. Алла тәлелі дәшуңығына сұрайбыз.
Умышлар сізге, ижады умышлар. Бик мактур жығыладығыз, бейдігіз, исен болығыз. Талын келегіз. Хамды бик зор рахмет ауылдашларымызға, дуэктаннан чыққанымыздың яқташларымызға, мұнда ұрмайлар, чешканлар, қызылқамашылар, хамды башқа ауылдардан, хамды Татарстаннан, хамды башқа регионларда, Тебя много безыкляр, мишаклар басында. Келесішікті бірге-бірге еші, хамды сізіне 26 апрельге кетебіз, ижады кадетларыз кетебіз, Урмай Зәлінде есімден қалық ара фестивальға. Анасы бұйыл 7 июлде біздің Чуашстанда үте федераль сабантуйы. Ұнытмағыз, 7 июлде федераль сабантуйы бұйыл Чуашстанда өтешек. Башқалабыз Шевастар шәһәрінде. Слай матурғына ешік, әм бүгінгі программ тәмамлыйбыз. Тағы бір Урмай ауылына башланған жер білен. Эх, Урмай, Урмай мұнан күн келеді, ерлігімнің ең.
Мәскәу татарлары милли мөхтәрияте бинасына дуслар Асадулай йортында. Бізді жылай япты, бізді жылай жылай қарша алғандар есім. Зур рахмат сізге! Келесі ұшырашыларға қадар! Подальше, сзади.